Mrs Khumalo, Mathube Sizwe Principal. Kanti siqala ukuzwa ngendaba kaMhleli ukuthi organize ama-games anjengalawa. We were very excited because besingadlali for the past 2 years, 2020, 2021, because of COVID. So siyisikole vele esi-excelayo kuma-extracurricular activities. So the time sitshelwa ukuthi kunama-games njengalawa, we grab the opportunity. Ngaba ne-meeting ne-sport organizer, ngaba ne-meeting ne-soccer team, ngaba ne-meeting ne-netball team, ngabatshela ukuthi we are going there and we want to claim something kulezi teki ebezibekiwe, ngoba besitsheliwe ukuthi number one utholani, two utholani, three utholani. And we told them ukuthi number one nje sifuna ukuthi eGingindlovu sidlule, sishaye zonke zala, sidlule siku-level elandelayo, and we did that. Ngale nkathi bebuya i-win yokuqala, kwakunyakaza isikole sonke. We were very excited because besingekho aware ukuthi ne-strength once more because of COVID wasisa phansi kakhulu. So sijabulile kakhulu. Even kuma-finals we were there, eMandeni sasikhona. I was there myself. It was a tough game. We understood why we didn't win. KwaVusimuzi was very good, abashaya kwi-netball. We understand that, but we appreciate sikutholile. Isoccer isingenisele 5000, i-netball isingenisele 5000, in total sina 10,000, hence nale printer le esinayo as a school. Ngifisa ukubonga-ke kulabantu abalandelayo. Ngifisa ukubonga kuMhleli Foundation ukuthi asinike ithuba elihle njengaleli, futhi siyafisa ukuthi beqhubeke bengayeki. Na next year we are looking forward ukuthi siphinde singenele futhi sesinomdlandla omkhulu kunalo esinawo njengamanje. Futhi ngifisa ukubonga umhloli wethu, ubaba uKhuzwayo, okuyena owaye behind ukuthi asigqugquzele ukuthi schools must participate. So ukuba kazange asigqugquzele, ngaba singenelanga. So he played a major role ekuthenini sibe la esikhona namhlanje. Sibonga u-education ukuthi avume ngesikhathi, because there's no time to play, bathi fanele sifundise, but they allowed us ukuthi sidlale. Ngibonga othisha bonke baseMathuba esizwe ukuthi besinike iy'ngane ukuthi zidlale after kubenika ama-extra classes ukuze i-catch up, zingaluzi ekufundeni. Ngibonga u-sports organizer, uMr Mkhunu, who was hands on ne-team yakhe yonke, bebe hands on kule project yonke. Ngibonga i-governing body ebisixhasile, ngoba kwi-motivation yami kwi-team ngangabenzela i-braai, ngifuna bewini ukuthi beye kuma-semi-finals, and nangempela that worked. I-SGB iyasebenza lapho. So nje ngifuna ukubonga nje wonke umuntu nabantwana bethu, our soccer team, our netball team. Ngiyabonga kakhulu.